Ti nakamu kapilimang dano kankan dano amis no kapua pa cipuam do 台大主管 kano 台糖 do 光復廠 dangan sia pisapasira nimi luvut suk masanga pare dangan sia namak misuda piniraya wak masanga fufung no cipu danga daparengan do danga mi kamadadaya na rapatanan dai pastaduk mansira tau do dangan astan namarak misia parayan. Da panufung no cipua da pakapiagan ami kamadana rapratanan kano masanga i rampusiran. Dai sapa-sapa kianu ya makasta sanga tawan. Wok masanga cipua yam tana kanen wok masanga i asinu nangam. U fufung nangam aru wa pansusangam pipangayanu nangan. 阿美族，我们家家户户几乎每一家都有一棵这个面包树。那么来到这里了以后呢，我才知道，巴吉豆，哦，原来是可以做这么多的一个使用。 U cipua nayam kankan inya no mijang kami matiang ijat na nanto mizuan. Tana dopung suta do i dalam do i daudayam aru ya masta danga i masanga cipua yan. Am dai pinakamuak musukaru no angayan masanga fufung no cipua yam masiasinu cipua yam do 台大 do 植物馆 ya masilupucia do 台糖 do 光復廠 danga ya mapakapiasuk masanga parayan. Dam dai pastana dangan u ya ni makadua su ikaduanganan su da nipi yencuan suk masangan kamadayana siasinu nanga dai pasta do tawan. 我们标本馆利用一些我们所制作的一些标本，然后我们这几年来所收集的各式各样的一些资料，包含它的故事，然后包含甚至一些不同的手工艺的做法，然后让大家知道说，这个面包树其实从头到尾都可以拿来玩，都可以拿来利用，然后也都是在我们生活的周遭非常的随处可见的东西。 这是第一次哈，台大标本馆呢来这边做展出了哈，我们也希望说，我们也建立一个平台的概念，然后让很多有需要展出或展示的人都可以来这边借用我们的场地，或者是跟我们合作的方式，来做展出。 Tana pia wok masisa da mangai pacinunawan wok masisa mi patpatak su ipakatap su da sok masanga fufung kai kabayam do da nanak-nak minirayan wok masuda ka pilimuan wok masanga parayan. Am siam mian sia do 光復糖廠 dangan ya ma alamak lakawanan wok masuda pangayan sok masisa da ipasta do tawan. Numian su makdang wok masanga ma piau kangai da tumita sangan. Kakita bini.